TIPRA MOTHAनि Plenary Session Changjak Khumulwng amchayo TIPRA MOTHAनि flag banati sawoi TWF ni banati sawoi TISF rokni banano ti sawoi naithotok muchang thotok khaino o panda Changjak tini o panda salnai ni panda ungnai 15 July and 16 July ni bisingono o panda Changjak salnai ni iromoi o panda o thangai fogolka hajal saini TIPRA MOTHAni warriors rok nainadi nortir mangpuni First plenary session में जो ताबू 11 flag hosting है TWF, YTF, TISF, PCF जो तो जे बेदेक organization मुनी जो तो नहीं flag hosting है ताबू इसी में program Changjak है बुबाग रा दिपोरवा है शो पहले रिटर्न में आसल program Changjak है ताबू registration चुली तो अमो आवश्यक जोरा TIPRA वो ऐसे historical kaisa plenary session nung dong kok chap panda omon bisinga sini future ba thinangni je sini choba sini je great development choba na tu sing bistar babe ba kaha ma kai joto je sini adong rok sarati kon phaijak joto leaders rok phaijak joto warriors rok phaijak bolong bisingi sing kok nanai bong bo kok nanai sing bo kok sanai hakina plenary session division na jani kaisa buskang je thinangni choban ba great development choban ba debok krak kai sing choba khine